Oke, jadi torang di sekolah. Di sekolah, napa itu? Napa Sumeisi? Ada Ibu Sumeisi ini, guys. Mana Ibu Sumeisi belum? Jadi di sekolah, napa dorang nak belajar ya? Anak-anak. Oke, skip. Sekarang coba torang coba roba torang pe polarisasi dalam kehidupan keluarga Kristen. Roba. Wah, ketika nafas kehidupan torang rasa benar-benar, karena torang kan tidor mati, tidor yang bom isinya bangun, torang nggak sadar bahwa torang hidup, toh. Iya. Tapi ketika torang terbangun, ciuman dari ada di kote kita, dari tempat mimpi jahat. Iya, toh. Jadi guys, kita lagi makan nih. Jadi, ngoni kalau mo uni ini, mo tahago. Banyak cewek-cewek kan cantik nih. Jadi, torang da makan nih, bulat. Nah, tunggu tong makang dulu. Jang talap. Agak tuh, guys. Sedu nih. Nih, guys, do, bye. Oke guys, jadi kita ada mau pi WC dulu. Dorang apa? Entah dorang apa sih. Halo. Sini dulu. Ini baju apa? Halo. Mana Jess ya? Ayo. Halo guys. Jadi torang mo vlog. Hihihi. Itu ngana agak paluna. Ya Allah.